Tapos, pause lang. Ayun o. Ay, nadapa. Ay, nadapa. Yun, nag-pause uli. Hop, umarap. Ayun. Hop, umarap. Ayun o. Naglalakad ng patalikod. Hop, may lumabas. Uy, nadapa na naman. Yun o. Yun o. Yun o. Hop, nag-pause uli. Hop, may lumabas. Hop, ay, naglalatag ng banig. Para matutulog na. Ayun o. Hop, lakad. Lakad ng parap. Hop, takilid. Ayun o. Parap. Hop, tagilid. Yun o. Naglatag ng banig. Yun o. Hop. Harap. Hop. Kumuha ng upuan. Umupo. Hop. Ayun. Opo. Ay, nag-24. Hop. Ayun. Nag-pause uli. Oh, naku. Uy. Nawakan pa yung ulo ah. Yun. Yun. Tinabi yung upuan. Naglakad ng ayun. Hop. Ayun na naman oh. Ayun. Hop, bumalik uli. Balik. Balik. Ayun oh. Tumagilid. Tumagilid po. Ayun. Ayun. Yung kaliwang, ayun. Hop, tagilid. Uy, yung kalang kamay naman, oh. Hop, tagilid. Lakad ng patalikod. Ayun. Pause lang, ha. Hop. Tagilid. Tagilid ulit. Ayun, oh. Hop. Pause. Ayun. Ayun. Pause. Ayun, oh. Tagilid. Harap. Harap. Ayun, oh.